Or, la voix est aussi ce qui porte la parole. Existerait-il alors des liens entre la musique et le langage? À Caen, au centre de neuroimagerie Cicéron, une expérience menée il y a quelques années a connu un énorme retentissement lors de sa publication. Le professeur de neuropsychologie, Hervé Platel, a réussi à comparer la perception du langage et celle de la musique. À un patient volontaire, il a fait écouter tantôt de la parole, Tout est bien, tantôt de la musique. qui finit bien. L'imagerie par résonance magnétique permet de voir quelles sont les zones cérébrales qui sont mobilisées. Sur les images issues de l'expérience, on peut voir en bleu les régions activées par une parole et en rouge celles qui le sont par de la musique. Comme on le voit très bien dans ces résultats, en fait, la musique engage le cerveau de manière beaucoup plus large que le langage. Par contre, on voit ici en jaune qu'il y a des régions qui sont communément activées, des ressources communes dans le cerveau, notamment dans l'hémisphère gauche, pour le traitement de la musique et du langage. Ces zones jaunes ont été la révélation de l'expérience. Musique et langage partagent donc des ressources cérébrales communes. Non seulement ici, dans la zone dédiée à la pure perception sonore, mais surtout de manière inattendue, là, en avant du cerveau, dans la région préfrontale que l'on appelle l'aire de Broca. Et l'aire de Broca, c'est une aire du cerveau qui a été identifiée depuis plus d'un siècle comme étant une aire très impliquée dans l'articulation du langage, mais qui est aussi impliquée dans beaucoup de processus de segmentation de l'information sonore, mais aussi éventuellement visuelle. La question se pose désormais pour les chercheurs de savoir si le langage a précédé la musique ou si au contraire la musique était au commencement.